Helo, mae'r storm yma'n wael tydi. Sut ydych chi? Ydy popeth yn iawn? Da ni'n iawn, ond mi aeth y trydan i ffwrdd ychydig o funudau yn ôl. Mae'n edrych fel tasau coeden wedi disgyn ar un o'r capelau trydan. Diolch i chi am y cynnig. Da chi mor garedig. Mae'r tŷ yn dechrau oeri barod, felly mi wnawn ni hel chydig o bethau at ei gilydd a dod draw yn yr awr neu ddiwedd nesaf. Diolch, Nad. Mae Dad wedi ein gwahodd i aros efo nhw nes bydd gynnon ni drydan eto. Mae hynny'n well. Tydyn nhw'n garedig. Alice, mewn i hel ychydig o bethau at ei gilydd rhag ofn y fydd yn rhaid i ni aros nos. Felly beth ydyn ni'n ei wneud heddiw? Fynt pe a fisgedi mewn siapiau nadoligaidd. Dau o'n hoff bethau adeg Nadolig. Rwan te, Alice, beth am i di helpu i rwbio'r braster mewn i'r brawd ar gyfer y twys tra byddai'n paratoi i lenwi'r fynt peis? Iawn, nain! Ac o ran y tywydd rydym yn disgwyl rhagor o wynt a glaw heno a bore wrth i storm Betsy barhau'n ffyrnig ar draws Prydain. Os gwelwch yn dda, trefnwch aros y tŷ mewn cymaint ac sy'n bosib a gwnewch yn siŵr bod eitemau rhydd y tu allan i'ch cartref fel biniau elgylchu yn ddiogel. Nain, ydy'n mince peis yn barod? Dwi'n llwgu eisiau mince pei. Dim eto, Hugh. Rhaid aros ychydig eto. Pan mae'n dywyll, mae'n eich gwneud chi'n diolchgar am olynu, tydi, Alice? Ydy, roedd e'n dim mor dywych pan mae ffytrydan i ffwrdd. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni yn Eseia 9 adnod 2 pan daeth Iesu fod y bobl oedd yn cerdded mewn tywyllwch wedi gweld olynu mawr. Bod di rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew wedi gweld golau'n disgleirio. Mae hyn yn golygu bod pobl mewn tywyllwch ysbrydol oherwydd eu pechod a ffaddaeth Iesu ei bod wedi dod i lewyrchu golau i'n calonau. Daeth i ddangos i ni sut un ydi Duw. Ydy hynny'n golygu feche bod y baban Iesu'n disgleiniwr yn y preseb ar ôl i gael ei eni? Mae hynny'n gwestiwn da, Alice. Fwy na thebyg nad oedd cryn Iesu'n disgleinio, ond yn Efengyl Ioan, henod 8, gallwn ni darllen beth ddywedodd Iesu amdano ei hun. Dywedodd fo, "Myddi yw goleunu'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghalanwyn i byth yn cerdded yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleunu'r byd." Os ydyn ni yn y tywyllwch, fedrwn ni ddim dweud ai fynt pei ydi hwn. Nid yw'n Hugh. Mae goleuni yn ei helpu i weld beth sy'n wir, sut mae pethau go iawn. Iesu ydi goleunu'r byd. Mae'n ein helpu ni i wybod beth sy'n wir a phan byddwn ni'n gwneud pethau drwg fel dweud celwydd, peidio â gwrando ar ein rhieni neu ein gofalwyr neu ein hathrawon, cymryd pethau nad ydyn nhw'n eiddo i ni. Mae'n dangos i ni pam. Mae oherwydd bod
gynnon ni galonau pechadrus tywyll. Mae Iesu yn dangos ein pechod i ni, ond daeth o i'n hachub ni o twylliwch nhw. Mae Duw yn ac fe daeth i'r byd yma fel baban i dyfu ac i fyw ac i farw i dalu'r pris am eich pechod ni. Ein gwrthryfel yn erbyn Duw. Mae Iesu yn galw pob un ohono ni i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist a chael ein hachub. Mae'n anhygoel meddwl bod Iesu wedi dod i ddaear yn baban bach i fyw ac ei farw droso i. Rhaid bod Duw yn ei garu ni fawr i anfon ei fab. Ydy, Alice, mae'n ein caru ni gymaint. Mae'n ogla da yma. Ydy'n mince pies yn barod eto? Gai 1, neu 2, neu 3? Wel Huw, beth am gael un i ddechrau? Mae yna digon at nes ymlaen, paid â phoeni. Rydym ni'n clywed adroddiadau ar draws Gogledd Cymru bod nifer o dref heb drydan heno. Mae gweithwyr trydan yn gweithio'n galed i adar y cyflenwad, ond mae'n edrych fel y bydd yn rhaid aros diwrnod neu 2 cyn fydd y trydan yn ôl. Wel, mae'n debyg y byddwch chi'n cael aros nos efo ni. Yddari gael ni gwneud boncyth Nadolig siocled. Mae hwn yn swnio'n